مساء الخير أعزائي المستمعين. راديو سابقا قسنطينة يأتيكم كما عودناكم كل سبت على الساعة 2 زوارا، وكما جرت لنا العادة ضيوفي وضيوف ميكروفون الساعة لهذا السبت شباب وصلنا، شباب يريد الحياة، شباب يريد النجاح. شباب اليوم هم رؤوف بالحمراء ومهدي بالحمراء. اهلا وسهلا بكم، بخير عليكم ومرحبا بكم عندنا. بيك يسلمك. بدانا رح المستمعين ديروا ساعة كوكو تاع الفيسبوك، هذو ديما نساوهم. هذا هو فيسبوك. هذا هو فيسبوك. مرحبا بكم عندنا. دابا ما هيتاش. بون نبداو نساكري في بخويا الصغير. هيا قول لهم مسا الخير. Bon, sans problème, allez, je ne fais un bête. Salam alaikum, bonsoir, je m'appelle Mehdi Belhamra. C'est un énorme plaisir d'être invité à Sarbakan Radio Constantinoise, et ça, la fierté. Un énorme merci à Boussaïna qui nous a invités pour son émission, et j'espère que vous allez bien. Si vous avez des questions, nous sommes en direct, nous allons répondre. C'est un énorme plaisir, encore une fois, d'être présent ici. السلام عليكم، سي رؤوف بالحمراء، ديريكتور جينيرال دو ديجيتال انيم. ديجا نشكركم على لانفيتاسيون لا راديو سرباكان كيما قال اخويا ان راديو كونستانتينواز، وديما يعجبنا الحال كيما نخدموا مع دي زونتربريز ولا دي فريلانسر دي جون دو قسطنطين. وكما قال لك ثاني تحبوا تسقسيو نيمبورت كوا في ديجيتال انيم على لي زيفيرمون، تحبوا كاش ما ديروا شويه مشاكل رانا اون لايف. ودرانا اون لايف اسيدي ورانا لهنا باه نخدموا خدمتنا. ميرسي بوكو. دونك يعطيكم الصحة. ميرسي ليكم نتوما تاني. ça fait aussi énormément plaisir. وراديو قسطنطين ماذا بيه ديما يستضيف شباب قسنطيني، شباب ناجح، شباب حاب يخدم دائما نحو الامام. ان شاء الله تفرحنا. وي حنا هنا نمولوك، حنا نمولوك عندنا Alors digital anime. انا بالذات. Monsieur le directeur يعيشك يحكي لنا على digital anime، كيفاش جات ليدي، كيفاش بدا digital anime و un petit peu de tout. Un petit peu de tout. Bon, Digital Anime, il y a déjà, nous présenter, c'est une boîte de communication qui travaille sur les deux fronts professionnels et communautaires. Le front communautaire, qui s'occupe de la communauté de culture populaire, les huma, les otaku, les geeks, tous les fans de la culture populaire. Le travail de la communautaire, c'est de faire des événements, de communiquer les informations, par exemple les sorties, jeux vidéo, anime, omorado, de la culture populaire en général, d'organiser des événements qui m'a l'événement de la bande dessinée c'est la Comic Conference, la plupart des fans de Constantine bien sûr Tani, ça s'arrête pas là, on a d'autres activités, les réseaux sociaux, au niveau du site internet on a un site d'information quotidien, les informations de la culture populaire. Aussi via notre magazine اللي هو Geek Culture، اللي هو المagazine اللي السكسي تاعو ربح سبقنا احنا بعد ما نلخبط. الله اللي هو المagazine دركا اللي رانا هو يعني احنا عجبنا الحال يعني on s'attendait pas à ça mais bon on essaie كيما يقولوها باه الطالب يمشي مع البرودكسيون. و bien sûr ça n'empêche pas نديرو لهم tout هي بالعربيه جميع حاجه يحتاجها البيبليك قسطنطين ونديروها له كسوا ميوزيكال كولتور بوبي جون. بونجور كل مون. بونجور. قالك جميع حاجه يحتاجها البيبليك اسمعوا خلاكم باقي تفهموا نداب. لا انا سمعوا اكيد جميع حاجه تحتاجوها اللي تحتاجوا. قالك جميع من حاجه تحتاجوها. ما لناش نقول لكم من برك بعد ما كاينش لي بوست خدمه. شباب قسنطين عاملها. ولو كوتي ولو فرون بروفيسيونيل اللي هو كي سوكوب اللي هو يخدم خدمته لي بوات كومونيكاسيون كيما نقول بوات كومونيكاسيون مش كيما نابورت كال بوات كومونيكاسيون باغ اكزومبل نديرو لي باش ولا نديرو لي بوب ولا حنا سوكيب دو ليماج نيميريك تاع لي كليون تاعنا
تاركو اولمبوس ميغا دار ديار كيما يحتاجوا دي استراتيجي دو كومونيكاسيون يحتاجوا دي زافيش بوبليسيتير اون ايساي توجور دو فير لو بون بين لو جون بوبليك اللي هو لا كوميونيتي تاعنا اي لادولت بروفيسيونيل اللي ديجا يسي في ان نون مي il a besoin de ce jeune باه يمشي تاعو لا برن اكزاكتومون. منين جات ليدي تاع ديجيتال انيما نحكيوها لهم ولا ما كان كان جمعه نهار جمعه جات في نهار بركه جات في نهار الجمعه ديال ليدي تاع ديجيتال انيم ليدي تاع ديجيتال انيم هي ليدي تاع لي تروا فرير بيسكو عندنا تروازيام فرير داكور اللي اسمه سامي يعطيك الصحه واه اللي اسمه سامي اي ان كوزان اللي هو زكي مالوريزمون داك زكي Ne fait plus partie. ne fait pas partie de l'équipe pour des raisons familiales او مرادوك ليدي هي جات باسكو حنا في 4 دي فان تاع مكري دي فان تاع جو فيديو تاع انيمنا وكنا نتبعوا بزاف يوتيوب امريكان مغربان ومرادو وشغل شفناهم باللي قدروا يعيشوا بلا باسيون تاعهم الوغ سيدي بوركوا با لونسيناها كيما يقولوها تيميدمون ما نكذبوش لونسيناها هكا وشغل ديجيتال انيم نمشيو بنا نحشروا روحنا في دي زيفينمون من بعد واحد النهار شغل في ابري 2 ans دو ترافاي en 2016 جات عندنا لا شونس تاع بوجيون بول اللي هو برومي فيستيفال دو لا بون ديسيني في فيجايا و اون ايتي سوليسيتي باه نكونوا كو اورغانيزاتور بيان سور تما لا بريسيون ما كذبش عليك لا بريسيون كانت كبيره خفنا يعني ما نصلحوهاش شغل صدمنا عليها وضربنا ضربتنا وتما صح لي ديجيتال انيم سي في ان ابري الحمد لله شغل خدمنا في وهران في الجا في الجي في بجايه خدمنا ميم او نيفو انترناسيونال مع باغ اكزومبل مع لا باري جيم ويك مع جابان اكسبو مع تونس اللي كنا دي بارتنير اي دي ريبريزونطون تاع الجيري في ليفينمون بونزاي وين اورغانيزينا لو بروميي كونكور انترناسيونال دو كوسبلاي الجيريان اللي هو ديجيتال انيم كوسبلاي كونتيست اللي ربحوا عادل بن يحيى كوسبلاير تاعنا ميليتار كوسبلاير ميليتار ستان كوسبلاير ميليتار الجيروا وقدرنا نروحوا لالجي وين هو il a été un juge cosplay au niveau de leur concours principal puisque بونزاي c'est un événement غير تاع كوسبلاي وشغل عندهم بليزيور كونكور وكان هو جوج تما دونك ان جوج الجيريان مليحه بزاف ودركا ديجيتال انيم بدلت استراتيجي باسكو ديجيتال انيم حابه تخدم غير في قسنطينه مش غير في قسنطينه حابه تخدم من اجل قسنطينه من اجل قسنطينه خدمتنا بكره راح نبازيوها في قسنطينه على اجل قسنطينه قاعدين اكزاكتومون سي بور سا خرج الماغازين تاعنا كيكوتشي اللي هو ماغازين 100% كونستانتينوز بيبيستي كونستانتينوز اللي ريداكتور تاعو من قسنطينه ابار واحد كوما هذاك لي زوم هذاك كوما سي ان الجيروا ويقرا هنا بصح المهم وكونستانتينو يلعب فيها برك ساكن هنا يقرا هنا ياكل هنا يشرب هنا يقول لي الجيروا هم اللي كيبغيو يتفرجوا فيك فيسبوك وندير لهم لو صحيت كوما من بعد نسميهم بالعقل وكيما قلت لك هذه هي ونخدموا مع باريكو مع لونيفرسيتي مع ميغا مع ما تقوليش هذه دونك مادام هضرت على الماغازين اها جيك كيلتور اها جيك كالتشر علاه جيك علاه كيك علاه جيك كيلتشر وقتها وكيفاه وكل شيء وقتها وكيفاه بون هي وقتها ديسيدينا نخدموا ماغازين انا ومهدي وسامي منين جات ليدي تاع تيان كنا في ديليغ واحد اخر كوسبلاي ماشان وكان ديجيتال انيم في بلاصه واحده اخرى اي دون سول كو ديجيتال انيم ماغازين داك نقول كيفاه هي كيفاها شغل دك حنا ديبون ار تي ال زواي هذه شغل الكيكيتور سي 1% من لي زيدي تاعنا اللي حابين نابليكيهم لهنا في قسنطينه باغ اكزومبل الماغازين حنا كيما كان في عمري انا كان في عمري 16 دونك هذا بصح قد كان في عمري عندكم ساليه لكم 4 سنين الدراري تولدوا انا ديريكت تولدوا الدراري الله قلت لك كان في عمري انا 16 دونك هو كان في عمره بزويش خلاص 2 ans كنت عملتي كي كان في عمرك 16 12 لوجيك 12 فالي با تخسالي فالي با يعني تما بصح سي ان اكسيلون ديريكتور اكزيكتيف هذه ما نكذبوش فيها كنا نتبعوا لاشين ار تي ال 2 هي اون شين الموند وتما شغل لا بلوبار تاع لي زيدي تاعنا هزيناهم من تما شغل تما بدينا شغل اون سانتيراس لا كولتور هذه وكان عندهم ماغازين اللي اسمه بوكيتو هو اللي سيتا ماغازين تاع كولتور بوبولار تاعهم دوكو اون سي دي في صغرنا تما والله كيما نكبروا نديروا ماغازين دوكو من بعد كيما مشات ديجيتال انيم جات ليدي تاع الماغازين وهي المشكل ديك ليدي تاع الماغازين انا بيرسونيلمون جوغي بريفيري نزيد نصبر شويه قبل ما نديرها مي دوك كاينه لا كونكورونس كبيره سورتو نيفو سورتو دوك شغل ايماجينيها شغل نيفو دو كونستانتين
Non, au niveau Ah, de moi, au l'Algérie. niveau de Constance, au niveau de l'Algérie. Ah, ok. Donc, bon, je vais pas donner la pub de mentionner les autres boîtes. نكونوا شويه ايغويست كما قال الاخر مي شغل كاينه كونكورونس سورتو على الماغازين هذا وشغل فالي كيف نقولوا On soit les premiers à lancer le projet. ونصدموا بالماغازين وسورتو افواروزي شغل دير ماغازين غراتوي الوغ باسكو سي لا دوزيام كاين Oui, زوج exactement, جزائر. ouais. كاين تاعنا وكاين واحد اخر اوكي ما الاخرى ما نقولوهاش Bien sûr. Oui, bien ما sûr. سمعناش منها ما نقولوهاش اكزاكت شغل درنا الماغازين هذا اللي هو يروغروب شغل لا ميم ايدي سي لا كولتور بوبولار فيلم مانغا سيري دي تيبس كاين ميم دي جو كاين كيما كاين دي زوفر بونوس هكا باغ اكزومبل حاب تاكل باطل في الميغا تدي الماغازين باغي تلقى شويه زيد تاكل باطل دوكو لونسينا الماغازين هذا ليدي تاع الاسم تاعو كي كولتور لهنا تدخل خدمه خونا الصغير جميع خليه يهدر على روحه مش يهدر عليا خويا صافر صغير. ماشي هذا هذا مازال هذا مازال جميع والله تكون جاي على روحي. شفتو في ديجيتال انيم جميع التسميه باغ اكزومبل ديجيتال انيم كوسبلاي كونتيست باغ اكزومبل لا سيري تاعنا في اليوتيوب اللي هي اوكاي كو سبيكينغ كولتور لي نون هادو تاع لي زيميسيون هادو ولا لي بروجي هادو يجيبهم خويا الصغير ميم هذاك لا تموف سيرتا لا تموف سيرتا خطيه نو خطير. سيرتا كوميك كونفيرونس هذا هو اللي يجيب لي زيدي هذو وهو شغل على خير كولتور بون ما تقدرش تقول جي بوب كولتور او هذوك حب ان تروك كريم وتما لعب اللعبه بين جيك وكولتور تبدا بالسي مي جيك يخلص بالكا دونك نلعب بالكا هذا بون دار سي جولي سي انتيليجون سي انتيليجون وي. انه العبقريه هذا الولد ساميه تري انتيليجون ماتيلم. ماتيلم هذا شوي دونك لوجيك. بغروسو مودو هذه هي الوغ اليوم هذا مسكين Ouais. لا وقت حاقرين ولا خلط ولا ظروف وسامحنا خويا والله اسمع كيما نبدا نهضر ما تاع الفيسبوك يقولكم مني والله. ما تخلقوا منهم ولا روح يبدا يدرج معاه Ah oui, bismillah. Bon, concernant Digital Nick, bon, je pense que mon grand frère a tout dit, d'accord. Et l'idée qui m'a dit que c'était une idée familiale, on a commencé, on s'est lancé. Et l'objectif était tout simple, lancer une start-up, lancer une entreprise. Mine de rien, le passage radio, c'est pour parler de notre projet d'entreprise. On a lancé. L'idée de gagner sa vie, mais sa passion. Et la passion, c'est la culture populaire, tout ce qui est jeux vidéo, tout ce qui est animation, tout ce qui est film, tout ce qui est série, tout ce qui est comics en général, tout ce qui est pop culture. Et on a réussi, on remercie notre public qui nous suit quotidiennement, parfois même les événements qui s'arrachent, parfois même qu'on nous rappelle juste, qu'on a rappelé tu te fais solliciter par des fans qui disent c'est quand la deuxième édition du Sulta conférence, j'ai pas eu mon magazine, etc. Genre on a réussi à bâtir une base fame, une fanbase, je veux dire, une fanbase ici à Constantine et même au-delà de Constantine. Et genre il était venu le temps que cette fanbase se fait reconnaître par les grandes entreprises comme Jeezy ou Lido, etc. D'ailleurs, Jeezy, maintenant qui s'intéresse à la culture populaire, la plupart de la communication, elle fait avec Dragon Ball. Dernièrement, ils ont lancé la publicité que pour passer d'un pack à un autre pack, donc c'est une augmentation de quantité d'internet, etc. donnée par le pack, ils ont fait la transformation de Son Goku en Super Saiyan. Et ça pour dire que ça a explosé. Et c'est pour dire que voilà, les grandes entreprises commencent à s'intéresser à la culture populaire. Et là, parce que la culture populaire, les autres pays, elle est très bien installée. Et beaucoup d'entreprises utilisent la culture populaire pour véhiculer leur image. Et c'est un peu notre but. Le slogan de l'entreprise, c'est Digital Anime, l'écho de la communauté. Sada, la communauté en arabe. عاد براسك صادى المجتمع ولا La communauté, مش هي جروب حاجه كيما هكا Voilà. Et l'écho de la communauté, c'était en quelque sorte, nous sommes la voix du public. C'est que le public il parle, on code la voix تاعو وحنا نمدوها les grandes entreprises باش يمدوا لهم حوايجهم. سي كريا بون C'est toujours, on reste dans le thème de Constantine. Même à chaque fois qu'on essaie de créer un slogan, on essaie de véhiculer une image, on pousse la culture constantinoise, ça veut dire les ponts, nous sommes le pont, nous sommes la liaison. Et c'est ce qu'on a fait le 21 octobre passé quand on a annoncé notre projet. Devant les médias et devant le public, on a lancé Geek Culture. On a dit que Geek Culture, notre magazine en quelque sorte, est la liaison entre les grandes entreprises et le public. Les grandes entreprises ont besoin de véhiculer leurs produits et leur image devant le public, jeune,
اللي احنا عندنا عباد. Le public jeune a besoin de se connecter aux grandes entreprises. Donc nous sommes la liaison. Et c'est pour ça que notre slogan c'est l'écho de la communauté. Maintenant, le digital anime, alhamdoulilah, mazal قاعدة تمشي. D'autres projets, إذا كفانا الوقت ما نبليش مازالنا 45 minutes, ça va. Bien sûr, مازال عندنا الوقت باش نحكيو على d'autres projets. Exactement. قبل برك ما تنطاميو لا كيسيون زيد حاجه برك. بالك ici on va annoncer la date تاع la prochaine édition تاع Certa Comic Conference. Public بزاف قاعد يستنى فيها. Même les gens اللي قاعدين يتبعوا فينا من فيسبوك إذا الكوميتي مانجر تاعنا خدمته وبارطاجا لو لايف. خدمتو. هاي سوبر. بالك ان شاء الله on va annoncer la date تاع Certa Comic Conference. Nous sommes قدا في لو ديريكت دركا قدا. رانا عندنا 18 minutes en direct. Non, قدا personne قاعد يتبع فينا. قداش من بيرسون اللي تتبع فينا؟ عندنا 7 personnes. Ok, super. Donc, إذا نلحقوا 100, on va annoncer la date. Partagez. اوكي. Le petit pari. نقدر نزيد بالك حاجة. نبارطاجيو بلا ما نلحقوا 100 بالك. نقدر نزيد حاجه براسك راه. شغل قلت لهم اللي يدير فيو في الجروب نسميه نقدر نسميهم هيا باس شباب بون بداو نسميو الاول اللي هو رامي 8 اللي هو لو شونتور تاع الجروب تاع سيرت اللي هو حنا بعد ديجيتال انيمون لو ماناج. كاينه لينا شويطر اللي هي ريداكتريس الكي بوب تاعنا اللي تقرا في الطروه بعد برك كي تلاقيتيها من قبل الدريش. كاين هارون اللي هو الكوميرسيال تاعنا مشيت تخدم خدمتك ديجا راك عندك بيب لازم ديرها. كاين سيدو اللي راهو في الجي في الكونسيرت تاع الميتال اللي خلاني انا لهنا وراح ويلعب اللي هو الديراج تاعنا. كاين ايوب اللي هو ممبر دو ستاف. كاين ويسكيت اللي هو المانيفيك هوست تاعنا اللي الله يبارك هذاك ايلونفلام لا سين صح هذاك تحطيه تجيبيه لهنا لا راديو تاعك نغارونتيك 1000 فيو نورمال شغل لا فاسيل. D'ailleurs ويسكيت بارطاجينا واش قاعد تسنى زير بارطاجينا. ويسكيت جو t'invite en direct اخويا روح قال لك اني بارطاجي بون اسمع يجي ولا ما تجيش جي اون ديريكت بور فان باساج راديو لهنا تو في ان سلام. مازالوا ثلاثه. بون كاين ايوب اللي هو ممبر دو ستاف تاعنا. كاين كريم لو مانيفيك فوتوغراف تاعنا اللي لا بلوبار تاع لي فوتو تاع ديجيتال انيم راهم تاعو. وكاينه ميلي تاعنا ديريكتريس اسمها كيف اسمها كيف يقولوا كوميونيتي مانجر تاع ديجيتال انيم تاعنا. اي لا ريداكتريس سون شيف تاع لو سيت تاعنا اللي تبارطاجي وتبيبلي وتهلا في لي ريداكتور تاعنا. انا بارطاجي وبوبلي من درك اللايف تاع درك وتهلا في ليميسيون تاعنا. بارطاجا يا ميليا. هاي قالت لك مازال بارطاجي. ميليا هاي من كمل بعد لي زيدوا نزيد نسميهم. اوكي الناس اللي تاني من عندنا اللي راهم معنا هما يقولوا بونجور مسعود يحيوي سلام. كاينه وحده مصباح وهي تبعت رانا نتسناو بصح كاتبه اسمك بواحد لا فاصون وانا ما نقدرش نقراها. دونك هذوك جو سي با سي شينوا سي تورك اي دون نو. ليسونسيال قالت لكم ها رانا نتسناو. ميرسي بوكو اللي راكي تسنى و بون كونتينياسيون. ميرسي اوسي ميرسي. اي مراد الحواس بونجور خاوتنا بونجور لي كامل راهم يتفرجوا فينا. ميرسي بوكو خليوكم معنا مازالوا بزاف دي سوربريز مع ديجيتال انيم ونوليو لرؤوف. وي دونك ديجيتال انيم على حسب ما راني نشوف عدات بمراحل متقطعه. دونك وين حسيت روحك بلي تيان راني بديت نوصل لوين راني حاب؟ باللي راه بديت نوصل وين راني حاب. بون هي مازلنا ما وصلناش وين انا حابين باسكو مي بدات تبان في ثلاثه قاعدين تضحكوا سي جوست فوالا اكزاكتومون. وين بدات شغل صح شغل بدينا نفيقوا باللي ما بقاتش جوست لعبه وان رافكا باللي بوكو بليس شغل ولا بروجي دو في وشغل ولات خدمه وشغل عايشين بها. هي نهار حطتنا مدام دليله نجم لا ديريكتريس تاع الفيفدا لا شغل مولات الفيفدا اللي هو الفيستيفال انترناسيونال تاع بون ديسين نيميرو 1 في الجزائر اللي هو في الجي. نهار هزتنا وحطتنا قدام الامر الواقع. قالت لنا الاولاد قالت لنا صافي دوك 3 ولا 4 ايديسيون قاعدين تجيو وشغل راكم قاعدين نشوفوا فيكم قاعدين الانرجي قاعدين تصوتيو منا ماكمش دي زاجير ولا دي كونستانتينوا. قالت لنا الاولاد عاود نقولها مو با مو لازمكم درك شغل تبداو تخدموا لها على اساس انها بروجي في ما تبقاش تشوفوا فيها انها لعبه. وفيت اتونسيون باسكو شفتوا الناس هادو بوك اللي دايرين بكم هادو الناس بوك رايحين يوليو دي زينمي تاعكم وشغل الخدمه هذه اي مش خدمه سهله. دونك حطوا راسكم في البروجي تاعكم و
rendez-moi fier de vous parce que راني نشوف فيكم كيما ولادي لتما وحنا نجريو القسنطينه درنا بون كملنا تاعنا البروجي تما باسكو كنا حاكمين ان ستاند تما دانيماسيون ودرنا كيقولوا ديسان graphique numérique. Exactement, qui a été inauguré par Monsieur le Ministre de la Culture, Monsieur Azdine Mehoubi. Anecdote spéciale Sarbacane, quand Monsieur Azdine Mehoubi est venu tester le dessin graphique, quand il a terminé, David Fiojo. Ouais, David Fiojo. هذا بمشاكل. لا دافيد فيوجو. روحنا درنا une réunion وتما شغل بدا تبان شغل لا ستركتور بروفيسيونيل تاع ديجيتال انيم. دونك كل واحد حكم بلاصتو، انا حكمت بلاصتي اون طونك ديريكتور جينيرال وشغل بديت ناسومي لا ريسبونسابيلتي تاعي اللي ما بقاتش لعبه. مهدي حكم بلاصتو ديريكتور اكزيكتيف وجبنا سيد علي معز بركان دوك يهبط كما سميتو معز اللي هو لو دي ار اش تاعنا اللي سوكيب دي ريكروتمون اي تو. ولتما شغل وين ديجيتال انيم وين حبست من الفن وهذوك بون خلينا الفن حبسنا حنا اللعب ودخلنا في لو كوتي بروفيسيونيل ودركا رانا لهنا اللي رانا في لو كوتي بروفيسيونيل ورانا في لا راديو سربكان كي nous a remarqué. واي بيك دونك حاجه واحده اخرى ouais. كون ما جيتوش كون ما جاش مهدي خوك ولا سمير اسكو رؤوف لو ديريكتور جينيرال كان قادر يدير ديجيتال انيم مع مع اون اوتر ايكيب مع دوطخ بيرسون اللي صحابو جيرانو عباد قراو معاه بون هي كون ما جاش مهدي خويا كون شغل بلاي كارد دوكا تاعي وحدي مي بون شغل انكدوت زايده. انا بيرسونيل بون كون جات الدنيا خلاف والله ما بالك تمشي مي بيرسونيلمون جو بو با ميماجيني هكا شغل نخدم ديجيتال انيم ونخدم في ديجيتال انيم بون ايكيب اونتر كو ديكيب تاعي شغل ميم مالوروزمون مهدي خويا شبيك انا ديريكت شغل مهدي خويا وشغل مالغري هكا عندنا باسكو هو عنده ديزيدي وانا ديزيدي وشغل لا فاسون تاعنا دو فوار لي شوز ماهيش كيف مي بون شغل اون ايسي توجور دو فيزيوني التريك وهذا هو سكيفي الشارم تاع ديجيتال انيم باسكو نجاو عندنا لي ميم زيدي كوم اون انوف با دونك ما نقدرش نيماجيني ديجيتال انيم بلا شي الخاوه مالغري كيما قلت ديما نسميه سيدو اللي هو موش ستانامي تاعي مي شغل داك كيما خويا بعد تسمى ما جو بو با ايماجيني ديجيتال انيم بلا شي ليكيب تاعي يعني محال دونك هذيك تاع مهدي تيكزيست عايش. واش مهدي نقدر نحميك ميرسي والله قدرت حمالك صح le 28 avril arrière organisé par Boutseina au théâtre de Constantine. Là-bas, des communications londoniennes. La concurrence, je vois. Alors, maintenant, je suis animatrice de Radio Sarbacane Oufa. كل حاجه بلاصه Voilà. Ouais. خلينا la surprise تاع أليري غيجية. ان شاء الله. دونك نعاودو نرجعوا لمهدي. والله نعاود نرجع لمهدي. ميرسي. والله نعاود نرجع. راي. Alors Mehdi, نحب نحكي على لي زيفينمون اللي فريمون قعدوا ماركي في راسك. دونك مهدي حس روحو بلي تيان يس I did it. يس لا لا يا نيسا كانك تتفرج واش نكرهك وين لقيت الرايت اللايف هذا نقول لكم كونستانتين مي بون انا كنت مسخره مع كونكورونس بوغوصا بون ايش كان عندي مال دي فروزي انا en tous les cas parmi les événements qui m'ont marqué كاين لي زيفينمون اللي خدمناهم حنا بعد وكاين لي زيفينمون اللي خدمناهم اون كولابوراسيون et la collaboration هذيك qui s'est transformée en concurrence, j'aimerais dire. Parce que avec certains groupes, on n'a pas réussi à s'entendre, malgré qu'on a fait beaucoup de belles choses. Et malheureusement, c'est pas vraiment entendu. Les décasses, les quelques femmes, je connais ça. Et ça, c'est le FIBDA. Le premier événement, vraiment, il m'a marqué, c'était le FIBDA. كان معنا رؤوف كانت معنا لوجيك كانت معنا l'ancienne équipe تاع ديجيتال انيم genre on a fait كما قلت لك هذاك le projet تاع le dessin graphique il a été inauguré par monsieur le ministre de la culture monsieur Azdine Mehoubi l'actuel ministre alhamdoulilah je pense تكون مازال يشوفها ou il va en quelque sorte témoigner. C'était notre participation sur le FIBDA, c'était magnifique. Beaucoup de gens, on a réussi. C'est genre l'anecdote, il y avait une petite fille avec son père
C'était la première fois qu'elle touche une tablette graphique. Je lui ai appris à dessiner. Bon, on n'avait pas le temps parce que c'était 5 jours d'événement. Il y avait beaucoup de gens qui voulaient vraiment dessiner avec le digital arts, en utilisant le digital art. Donc, je lui ai appris. Puis elle s'est arrêtée, elle m'a regardé, elle m'a dit s'il te plaît, dis-moi. J'étais avec, comment ça, Shaki, voilà. Et elle m'a dit s'il te plaît, allez parler à mon père, dites-lui que ça m'intéresse et c'est mon rêve de devenir une artiste digitale. Donc ça nous a touché, genre une petite personne avec une petite fillette qui vient tester ton atelier que tu as fait au niveau du FIBDA sous la chaleur, etc. Et genre, mais elle ressort avec le sourire, et ça nous a marqué. Le lendemain, son père est venu, il nous a dit je vous laisse ma fille pendant la demi-journée, apprenez-lui à dessiner, et ça nous a vraiment marqué. Puis il y a l'événement en Tunisie, l'événement en Tunisie où on a représenté la Tunisie dans l'Algérie. Voilà, on a représenté l'Algérie. Non, attends. Constantine. Vous avez représenté la Tunisie? L'Algérie, on a représenté l'Algérie. On a représenté l'Algérie, la 6e édition du Banzai. Avec une conférence quand on a fait, moi et mon frère et un autre Algérien, dédicace League. On a fait on a fait la conférence l'impact des réseaux sociaux et de la médiatisation au niveau nord-africain, avec des intervenants algériens et tunisiens. Et oui, il y avait Geoffrey qui était le public. On a fait une super conférence. Elle se trouve au niveau de notre site ou bien même sur notre chaîne YouTube pour les gens qui sont intéressés. Puis celui qui a gagné notre concours cosplay, mon frère, c'était Adel Benihia. Il a été juge algérien du juge principal, voilà, l'un des juges principaux à côté d'un français, Clément Butami, et deux Allemands que j'ai totalement oublié leur nom. Et c'était magnifique aussi à voir. Genre, on s'est déplacé, on était à Constantine, on n'était absolument rien. On se fait un nom, on crée quelque chose de magnifique, on part en Tunisie pour représenter l'Algérie. Et un Algérien, grâce à nous et grâce à son talent, ce n'est pas qu'à nous, c'est grâce à son talent, il a gagné un concours qu'on a organisé, il devient un juge, et ça c'est magnifique. Puis vient Constantine, le 20-21 mai dernier, 20-21 mai 2017, on annonce le Sirta Comic Conference, le festival de la bande dessinée de Constantine. Là, on s'est mis d'accord, on va refaire toute l'équipe de Digital Anime. On a créé une nouvelle équipe, l'équipe du Documentation Mahadok Raouf. 100% constantinoise. Et on a lancé le projet de Constantine sans aucune aide, sans aucune aide d'organisme à part entière, parce qu'il faut avoir toujours d'aide, parce que tout seul on peut rien faire. Sans le public on peut rien faire, tu peux pas organiser pour toi tout seul. Et on a organisé certaines conférences, 2 jours d'événements très émouvants. Très chargé, très émouvant, avec la participation de 2 cosplayers français, un cosplayer français, le retour de Clément Boutami la première fois en Algérie, et Mariam Le Soued qui vient de Tunisie, notre partenaire Gimmick, qui était présent ici à Constantine le 20-21 mai dernier. C'était un festival vraiment magnifique, le public très ému, pour la première fois il voit un cosplay ici à Constantine. C'est leur festival de Constantine. Ouais, exactement. C'est le leur. Et genre tu dis, on a travaillé des années hors Constantine. Là, je fais quelque chose pour Constantine, ça c'est magnifique. Le public ému. J'en sors ému, plus qu'ému même. Parce que, ça te marque quoi. T'as rendu des gens heureux, t'as rendu ta voisine heureuse. Genre, ta voisine, toi, tu pars comme étant, tu sors le matin comme étant un organisateur. Et elle sort comme étant un public de ton événement. Et les deux, on rentre le même quartier le soir. Et elle te dit, super, l'événement, c'était magnifique. Et ça, c'est magnifique. Genre, tu vois l'impact, Jack. Et après on lance le magazine Geek Culture, et plus que magnifique. Dernièrement on a organisé avec une cliente le Let's Move Sirta, la première fois, l'arrivée de la première fois de Moxaïb à Constantine. Tu vois les gens, je me rappelle, j'étais un petit peu la personne qui s'occupe de Moxaïb. Et je vois une personne de loin me dire s'il te plaît tu viens. Là oui, en quoi puis-je vous aider? Je suis handicapé, je suis orphelin, je vais juste voir Moxaïb. Je vais prendre un selfie avec lui, avec grand plaisir. Genre, même si sans même avancer tes arguments, je te laisse entrer voir Moxaïb. C'est notre travail après tout. Voilà. Ouais. Et genre, il entre, il s'effondre. Il n'a dit qu'il
il a pris la photo avec Moxaib. Il sort, il te donne un câlin, il te dit merci infiniment, j'ai enfin rencontré Moxaib, c'est un rêve. Et maintenant c'est sa photo de profil, lui et Moxaib. Comment être irrésistible à ces actes, même si on n'a rien gagné de cet événement. Genre, bon, ça c'est administratif. On va parler de ça. Non, ça c'est un autre. Moi, je préfère qu'on n'en parle pas, franchement. Et ça c'est magnifique. Genre, ça te touche. Quand tu vois des gens qui aiment, qui adorent ton travail, ça te touche. Et quand les gens adorent ton travail, c'est à 100% que tu dois aimer ton travail parce que tu mets tout ton potentiel pour le faire. Et reste toujours la deuxième édition du CETA Comic Conference, d'autres projets, un projet pour le 16 avril avec l'Université Constantine. Et voilà. Ah non, mais c'est pas qu'il m'a morada, elle dit qu'il doit faire quoi. فاقوا عليه باسكو اني على بالي اش كنقول له باسكو هو اللي قاعد يقول لي ما تصارني شي تو بون حوايج ما حوايج تاع الدار حوايج تاع الدار. Et ça, bien sûr que ça te touche et c'est les événements, c'est les anecdotes qui m'ont marqué. Voilà. Pour dire. Après l'anecdote où j'ai dabé dans le ministre هذيك ثاني anecdote. Genre même ثاني قلت له en 2016 قلت له just do it. Genre à chaque fois. Et maintenant je pense que je vais lui faire salt B. المهم ما تكلم Voilà. خليها تخدم خدمتها. Et donc voilà. Sérieusement, je suis vraiment fière de vous. Merci Vous beaucoup. êtes un très bon exemple كامل. Merci. القسنطيني Merci الجزائري والتونسي. Ouais. Si قلت لك ريبريزونطا تونس. راكي تونس. انا قلنا غلطه لا والله ليفربول تاع تونس والله مليح ديجا ديديكاس زياد والله نحبك مهما يكون. زياد نحبك مهما يكون. نرجعوا كامل احبابنا اللي راهم يتفرجوا فينا اون ديريكت سور فيسبوك باش نقرا لي كومونتير وندير دي ديديكاس بور. يبقى نكمل ديديكاس على ليكيب الاخرى مكلاوني. الناس كامل قولوا لي بارطاجي والله. بون عندنا حاتم رحالي بون كوراج ليكيب ميرسي حاتم. عندنا هيلو ابو رحمه باسمو une dédicace pour شوقي إياد. une dédicace من عندي انا بثينه راديو سربكان ميكروفون الساعه ومن كامل ليكيب ديجيتال نيم. ديجيتال dédicace pour toi شوقي إياد. هارون سي اتش. ايه هارونا. مهدي اسكرو. مهدي شنو؟ جبتك قلت لي بلاك تاع لونتربريز اللي انا هذوك الكوميرسيال كيف بالضرب عود جيم مالا تدي ماغازين اسيدي يا ايما قالت لك يو اميزين. شكون فينا سير مالك Talking about you. سير مالك She's talking about سير you. مالك. We are amazing. Je confirme. Merci YouTube. You're amazing Madame Hagatmanka. Yes, thank you. هذا ما سكحلوش قلنا هذه إذاعة عربية ولا فرنسية. هذه إذاعة عربية فرنسية إنجليزية. نحن شباب جزائري قسنطيني عرب. les émissions تاعنا يفوتوا en arabe, en français et en anglais. واللي يحبوا لي جون راهم يتفرجوا فينا اللي حاب يدير en allemand, en espagnol, بلا لونغ اللي تحب. راديو سربكان لجميع الشباب وميرسي. هذا يوهان هذا يوهان يهضر بالالمان. Après demain sur Sarbacane Radio. Alors, une dédicace pour Faris Sadoun, notre artiste et peintre. يعطيك الصحة. نعرفو هذا. مرحبا بك سي اللي كان حاب تكسبوزي. والله يا مهدي قال لك بالصلاح لويس نورمالمون. بن صالح لوناس لويس. سامحني اخويا حرفت لوناس قرانايا الناس مهدي فير دو توا. ما تفكركش خلاص. قرا معايا ليش صاحبو لوناس صاحبو عشت لي زون. نديك ميرسي. دونك نعاودو نوليو ليفينمون تاع موكسال. كيفاش جات ليدي باش تجيبو موكسال كيفاش كان اسم ليفينمون واش صرا فيه. موكسايب جو مون اوكيب. فازي يلا خاصنا دقيقه برك نسمي بك عباد نازي باكاكين هاي ندير ديديكاس هادو خفيف قلت لهم لي دير فيو وعندي كلمه عندك نازي باكاكين اللي هو المانكان تاعنا صحيت لي زوم
عندك وسيم وطراز وعندك وليد وريان وزينب اللي بربي ان شاء الله تصبر عليه وتبدا تكتب لي زارتيكل قبل لا نحاوزها. ايوه كلشي كاين كومين في لي بلان. لا ديديكاس. ايوه لا ديديكاس. Anyway, retour le projet, le dernier projet, non pas notre projet, mais on a juste collaboré dans l'organisation. Le projet appartient à notre cliente, ex-cliente Lydia Benchico. À qui revient le projet Let's Move Certa, c'est son projet, c'est bon, ça c'est pas le nôtre. C'est ça, c'est passé. Mokshaib, comment en quelque sorte on a décidé de l'inviter. Genre Mokshaib, c'était un objectif que la première vidéo que j'ai vue sur Mokshaib, ça remonte en 2016. C'était son cover de One Direction. Et sa façon de représenter One Direction, il parlait en arabe, il parlait en anglais, et son cover aussi de Hello. Donc en plus il était un Algérien, c'est la diaspora qui est hors Algérie, parce qu'il vit en Londres. Donc, mon objectif étant un organisateur d'événements, et comme une boîte de communication qui travaille pour les jeunes, c'est que je ramène ce que les jeunes veulent. À Constantine, beaucoup de jeunes veulent avoir Constantine, veulent rencontrer Mokshaib, je veux dire. 2016, je contacte Mokshaib. Malheureusement, il était assez occupé pour venir. Et donc, la phrase que mon frère a dit, we do not forget about our goals, we just achieve them. Achieve them, voilà. Et and then you achieve them. Voilà, et genre, qu'est-ce qu'on a fait? J'ai contacté Mokshaib en 2016, il pouvait pas se déplacer pour venir à notre événement. Je laisse ça à côté, je continue à travailler. 2018, une nouvelle, t'es en direct. Ouais. En 2018, je suis un fan de ouais, je sais, c'est une base. Voilà. En 2018, une nouvelle opportunité d'organiser un événement musical me revient entre les mains. Donc je recontacte Mokshaib pour lui dire, voilà Mok, tu viens. Voilà, j'ai enfin un nouveau projet assez solide pour que tu viennes ici à Constantine faire ta prestation, etc. Ceci dit, Mokshaib pendant 2 ans, il a explosé, surtout avec son dernier clip qui hier est passé à 14 millions de vues. Genre, son prix augmente. Malgré ça, il confirme sa participation au Let's Move Certa. Je contacte et on s'est mis d'accord sur un arrangement. Il est venu. Il a prestaté pour sa première fois ici à Constantine. Et peut-être qu'on aura d'autres superstars ici à Constantine. En tous les cas, j'en fais la promesse que je vais ramener d'autres stars. D'autres stars pour ne pas citer Comme les moi par exemple. Allez. نقول لك واحدة. نقول لك اسم. Comme moi par exemple. Ah oui, bien sûr. Notre nouvelle présentatrice d'événements. Wixate, تحتروه. Wixate, تحتروه. She's way cooler than you, man. Whisket indiqué que vous avez vendu dans tous les cas. Donc c'était pour comment on a décidé en quelque sorte d'inviter Mokshaib, parce que c'était un objectif depuis 2016. Et comme le magazine, comme beaucoup de choses, on n'oublie pas nos objectifs et on le fera un jour ou un autre. Et ça c'était un exemple qu'il ne faut pas abandonner. Ça malgré ça peut prendre du temps, mais si tu abandonnes pas, tu vas réaliser le rêve. Voilà, c'était un objectif 2016, je le réalise en 2018. Et pour Constantine en plus. Donc c'est plus que magnifique. Ouais, c'est bon, خلاص هذيك Mokshaib. Donc quand j'ai Let's Move Certa تحكي معنا انت. وانا لا واش مازالت كيسيون Let's Move Certa. Non, des questions. Alors, Symphonie Balkadjma. Donc, une dédicace spécialement pour notre boîte de communication Nord Design. Wait for us, le 28 avril, Art et Rire. Merci l'équipe de Art et Rire ou Yartem Saha ou le ils ont fait vraiment un very nice job. Thanks, Hbebna. Merci encore une fois Faris, Nathalie, je suis fière de toi, fière de le groupe, et fière de Raouf et Mahdi. Et nous sommes fiers de toi. Et toute l'équipe Digital Anime. Et toute l'équipe de Digital Anime et toutes les équipes, les gens qui ont ينشطوا ويخدموا, pas juste la culture populaire, mais culture et art et machin, ولكن في جميع المجالات. Donc Manal Mdawi, je t'adore. We love you too. I don't know who you are, but I love you. Alors, نعاودو نوليو ليك رؤوف. Ouais. Sirta? Comic Conference. Yeah. واش باه؟ إلي كنخاف. Ah. Qui est le نحكي لها. Conference?
سيرتا كومي كونفيرانس كيبدا يهضر سيرتا مازال 20 مينوت الله يبارك فيك نديرو ساعة زوج ثلاثة فازي انا سوبر انا اللي قاعد كاين برك محمد اللي قاعد يستنى في دراهم بعتهم له لكن راه الحال طفرت فيه قلت لك لو سيرتا كوميك كونفيرنس لو سيرتا كوميك كونفيرنس اللي هو كيما قلنا لو فيستيفال دو لا بوند ديسيني دو كونستانتين كي في بار دي كونستانتينوا لو بيبليك كونستانتينوا ا كونستانتين نشتي نقولها On adore Constantine, on adore cette ville. انا جو لادور يعني فريمون Franchement, elle est magnifique. فريمون سيرتو عندنا المية شاورما في الجزائر On دونك aime, on adore Manel, on adore Constantine. ايه Alors, قلت لك هو الفيستيفال لا بوند ديسيني تاع كونستانتين هي كيفاه جات ليدي تاعو على باز ما كانش اسمه سيتا كوميك كونفيرنس بون كان هذا الاسم هذا خير مي بون كانوا اسمه عارفة اللي تاع ما كانش اسمه كم بعد في الطريق حنا طنجة اسم حدا. بصح حنا ما كناش هابطين حنا كنا ماشيين هبطونا يعني هو كان اسمه سيرتا بوند ديسيني هو سيرتا كوميك كونفيرنس خير يعني ما نكذبوش نشكروا سامي كالعاده على باز كنا رايحين نديروا ليفيرمون هذاك كنا رايحين نديروه في ديسمبر مي بون يا يو ان فويت دي فويت دانفورماسيون كيما هكا دوكو اون اوتر ايكيب دارت ان اوتر ايفيرمون حنا اون سي ريتراكتي ان بو شفنا دعوه كيفاه هنا بروفيتي بليفيرمون تاعهم درناها صندال باسكو كاين واحد كيما يقولوها البرانسيب تاعي فو توجور فوغ لو بوزيتيف في الحكايات بوك عاود ديديكاسي له عاود ديديكاسي له باش يفيق باللي شكون اللي هرب البروجي ما عندي ديكاسي وحده ربي يسهل قلت لك ومن بعد ريحنا وبدينا نبلانيفي في لو سيرتا كوميك كونفيرنس لو سيرتا كوميك كونفيرنس اللي هو كان اول ايفيرمون لهنا في قسطنطين تاع لا بوند ديسيني وكان ديبيو تاعو فري واعر déjà d'être sponsorisé un événement à Constantine pour la première fois ou créé ou géré par des jeunes راهي فري واعره Je comprends ça très bien. وماش le 28 avril وماش الغشي كامل وماش الغشي كامل Bientôt riche. كيفاه Une dédicace bientôt riche. ان شاء الله هاشتاج بيانتوري وقلت لك وماش الغشي كامل كان حاب يوقف مع البروجي مي جات لا كيما يقولوا الشيف ديبارتمون تاع الفرنسي لونيفرسيتي اللي هي مدام بومنجل اللي هي على كرو في البروجي هذا وقفت معنا هي ومدام حديد اي لونيفرسيتي كونستانتين 1 كامله وشغل كانوا دي ريفو واحد النهار انا ومهدي قاعدين في لي زاركاد هكا وشغل كنا رايحين قاعدين نشوفوا في الميديا ولا نسيت قاعدين نديروا عيطوا لنا تو تاع تي اكسبتي ضربه واحده من عند لياف من عند لونيفرسيتي من عند لي سبونسور من عند لي بارتيسيبون شغل سيتي ماجيك surtout le mail qu'on a reçu de l'Institut français genre l'intitulé du mail l'Institut français de Constantine soutient de certains comic conferences. C'était magnifique. Et genre, t'as une lettre du directeur de l'Institut français de Constantine. Je regarde ça dans les yeux de Maggie. Ah oui, genre, du coup, non mais genre l'intitulé, genre, il dit l'Institut soutient Digitanim, soutient de certaines comic conferences et là c'est une enveloppe. Soutien c'est. Parce que Comic Conference, the first time c'est Constantine. Genre même il t'envoie qu'à l'enveloppe financière d'un coup par un email, il dit voilà tu viens demain tu prends l'enveloppe financière le sponsoring. T'as le sponsoring t'affiches في البلاصه بعد l'Institut français comme un sponsor. Magnifique. اصلا شنو نكملوا تما شغل صارت لا بريديكسيون دو مدام دليله قاسوا لي الطوموبيل تاعي مريض t'es bien concentré là. قلت لك تما لا بريديكسيون دو مدام دليله وين لونسيان ايكيب تاع ديجيتال انيم nous a lâché ou on s'est retrouvé sans rien تما بانت كيما يقولوها كونستانتين وشغل لا فولونتي تاع الشعب ليكيب كونستانتينواز اللي جا سيدو الى ريكروتي توت اون ايكيب اللي دارت ان ترافاي مانيفيك سورتو كو ليكيب هذيك ايتي انكسبيريمونتي في الدومين هذاك ابار ويسكيت اللي هو ستان هوست ما في يطلع سور سان ويسكيت لي ام واي كولر ذان يو اللي هو الى انيمي لا سان بعد عيط دوك تديروا بلاصتو تيت فاصون يعني هو وي هو بدا يحوس على اون انيماتريس هذا فرونسي تفرط فيه قلت لك لي لو ستاف الى في ان ترافاي مانيفيك تحطو في بلاصه لهنا ما عندوش قاعد يدير مي شغل تقول له دير هكا يخدم عرفوا كيف يهضروا مع البوبليك لو بوبليك il était satisfait à 100% malgré quelques problèmes d'organisation c'est Roger problèmes d'organisation ouais surtout كانوا ايادي خارجيه زادوا قاسوا لنا
ما يسمعش ما سماهش قاسنا على ليفينمون شويه مي سا با ريوسي دونك لا بروف اون اي توجور لا تما غراس ليفينمون هذاك شغل غاشي دوك يسنى في لا دوزيام ايديسيون غراس ليفينمون هذاك ديجا عندنا اون كيستيون من عند بن صالح الوناس سي صا قال لك لي زيفينمون افنير ديجيتال احكيو لهم على لي زيفينمون اللي جايين وعلى لي بروغرام اللي راح ديرهم ديجيتال انيم بون نحكي لهم على لي زيفينمون نحكي ولا تحكي نحكي انا نحكي براسك جونغ ستيل الناس ديجا ما جاش السيرتا كومي كوم en plus de ça c'est son ami في لا ليست نوار ما جاش ستيل الناس خلصناها مرقه انا وياه على بالك من لونيفرسيتي مي بون لي زيفينمون فونير عندك لا دوزيام ايديسيون دو سيرتا كومي كونفيرنس هذه ما نحكيوش فيها اون فا انونسي لا دات لا فان تاع ليميسيون حتى يزيدوا يطلعوا لي فيو Ah oui, c'est le maximum. On va annoncer en exclusivité ici à Constantine les nouvelles dates du CERTA Comic Conference. Le prochain événement à venir, le 16 avril. Je ne peux pas confirmer vraiment le nom parce que mais juste on a une partie d'organisation fait. Mais on se donne. Animation حلوفه. Ouais, on se donne rendez-vous pour l'université Constantine. Le 16 avril le ان شاء الله. 16 avril يوم العلم. Ouais. 16 17 et 18 je crois. 16, 17 et 18. Inch'Allah. Et après l'été, qui connaît Coachella, l'événement de musique des États-Unis. Donc la bête de Miafouch Coachella, Alors Coachella en quelque sorte c'est un événement musical, c'est un festival musical même très connu des États-Unis qui tendef les déserts des Arizona et d'Amarouch. Genre c'est une place mais cache le genre c'est du désert, c'est des tentes, c'est une énorme scène, il faut se faire les plus grandes stars. C'est en quelque sorte de la musique, c'est le Let's Move CERTA, c'était ça, le It's Time to Move CERTA. C'est ouais, c'est Beyond Let's Move CERTA, ça c'est le prochain événement musical. C'est le prochain événement musical de Constantine, Digital Anime, 100% Digital Anime, sans passer par les clients. Après en octobre, enfin en septembre, il y a un autre événement de motivation. On appelle le prototype name, c'est Arabia Stage. Arabia Stage, c'est le prototype name. On va avoir quelques stars qui vont venir vous motiver. Pour certains, ils vont. Mais en quelque sorte. C'est un événement de communication. Voilà, exactement. C'est communiquer l'expérience. Donc, c'est des success stories algériennes et internationales qui vont venir devant des jeunes pour leur dire comment ils sont devenus successful, en quelque sorte. Et en quelque sorte, ils vont orienter les gens, surtout les étudiants qui ont terminé leurs études, comment appréhender la vie professionnelle. Et ça, c'est dans la productivité personnelle, non pas dans la communication, bien dans l'éducation, bien même dans l'entertainment. C'est du développement personnel. Et le 21 octobre, les Le 21 octobre, le 21 octobre, c'est la keynote تاعنا. Les 5 ans de. Exactement. خليني نخلص. Et chaque 21 octobre de chaque année, genre. الله خلاص على بالك. Chaque 10 minutes. Ouais, c'est bon. Chaque 21 octobre de chaque année, chaque 21 octobre, on organise une keynote, genre une conférence. Et le 21 octobre de cette année, ce sera les 5 ans de Digital Anime. Big party, guys. Big party, guys. Genre, on aura les personnalités qui ont marqué le Digital Anime pendant ces 5 ans qui seront réinvités pour cette soirée. Ziyad ou Ziyanekoum معروضين. Clément Boutamik Marod, Ken Bzaf qui sont invités, d'autres même stars qui sont invités dans le CERTA Comic Conference 2 qui reviendront pour cette soirée. On va annoncer 2 nouveaux projets. On va créer des choses pour faire de la publicité. Et ça, c'est surtout que cette année, c'est les 5 ans Digital Anime. Un énorme stand dédié aux 5 ans Digital Anime pour le CERTA Comic Conference 2 est prévu. Ça, c'est les projets jusqu'au 31, c'est bien sûr. D'accord, on va voir ce qu'on pourra faire jusqu'à présent. Les projets confirmés, voilà, les projets confirmés. Ça, j'ai cliqué quand tu as ma petit projet. On a les confirmés normalement. C'est ça, exactement. C'est ça, c'est bon. Tu le bac merci beaucoup.
ouais, bon courage, bonne continuation, l'équipe web radio Constantine, merci. Merci. Aïchek, avec un grand plaisir. On est là, toujours. Puis Khadamati, Alors, je veux un message pour les jeunes Constantinois et Algériens. un message pour les jeunes constantinois et algériens. Ah, un message. D'après votre expérience, bien sûr. Le message. Il y a les tourbillons, les obstacles, Ouais. les hats, les loadettes, etc. Où Digital Anime existe. Le message اللي نقوله لهم c'est que faut jamais abandonner. le plan de vie parfait m'existe. Exactement. تاع باه تقول نوض نقرا نولي طبيب وهادي ça existe pas. Les rêves تاع بنادم كيما يكون صغير ومن بعد كيما يكبر les rêves ne disparaissent pas mais se développent. Chacun développe son rêve تاعو كيما يحب وكيما يقولها لا في تاعو هي اللي elle change la mentalité تاعو العباد اللي تلاقاهم لي كو واش ثاني نقول لهم باللي فو با ابوندوني فو با كيما يقولوها باسكو كيما يقولوها الطفل صغير كيما يطيح كيما يكون صغير ما يقولش جو سوي با بيرفي بور سا ما يزيدش يمشي il abandonne pas ويكمل يمشي ومن بعد نوليو بوك نمشيو ابار كنت تكون مريض هذيك ربي يشافيك faut pas abandonner parce que les rêves et les objectifs c'est ce qui définit بنادم بنادم sans objectif c'est pas un être humain بالنسبه لي انا وشغل faut كيما يقولوها faut persévérer faut bien s'entourer دير حسابك باللي ton ami d'aujourd'hui peut devenir ton pire ennemi de demain كيما يقولوها faut toujours bien s'entourer, faut voir le côté humanitaire, le fusionner avec le côté professionnel parce que l'un ne peut marcher sans l'autre. وكيما يقولها ويسكيت اللي نرجعوا له you don't have to be perfect to be amazing. dédicacé à سيدي يقول وكيما يقولوها شاك بنادم او عنده ان طالون لو طالون هذاك لازمو بون كاين اللي يوجعو كاين اللي يمشي به وشغل فو ديفلوبي لو طالون اون كلاشي بزاف انا خويا لا وشغل فو ديفلوبي لو طالون تاعك فو تهلا فيه و تو الموند دو ديفينير سكيل فو يعني من الاخر هذه هي هذا هو لو كونساي تاعي اللي مدو لنا لو جون بوبليك و سي لي جون كي كونسترويز لالجيري To be amazing. Be amazing. I really love it. تاع ويسكيت باه ما يقولش اني سرقتها له Dedicace for you, Whiskate. ويسكيت ام كي Thank you very much. I really love that. مهدي نعاود نرجع ليك احنا كيما قبل ما نقفلوا Alors, bien sûr, encore une fois, un énorme merci Sarbakan parce que vraiment j'ai adoré, c'est une heure de fun, ça m'a remonté, le meilleur samedi depuis des mois. le samedi, ouais. Genre le meilleur samedi depuis des mois. كانت عيطتني كيما مرتش الكونسير سا ميتال مي بون راني بيان راني محال وش بيه هذا Alors, concernant les jeunes, t'as Constantine, ça. Talon bleu et noir. Moi je rien une dit d'accord moi et une amie moi. Moi aussi j'ai un talon bleu et noir là, c'est d'accord. Chacun son talent يعني. Chacun son talent. Ça dépend comment ça s'écrit. Ouais, femme. Donc, un message pour les jeunes de Constantine. Donc, il faut sortir de la tête que tu es jeune. C'est bon. Ça c'est la question. Si tu veux réussir, لازم تخلي les jeunes à l'âge de 16-17. Les jeunes, si tu le fais par l'âge, الناس يقولوا بلي t'es jeune. Fais راسك لازم تكون un adulte. Ça c'est la première démarche pour réussir. Maintenant, il faut jamais abandonner, jamais, mais alors là, jamais abandonner. Pendant 5 ans, c'est العام هذا بدينا نسلكو. Vous imaginez 5 ans, وخدمنا l'entreprise تاعنا. العام هذا باش ولينا نقيسوا les salaires تاعنا. Et ça, c'est la persévérance. Et c'est des... Bon, là, je suis en train de se ressortir des phrases, les clients qui m'ont... C'est une question de persévérance. Et c'est en étant sûr de soi que tu peux vendre tes rêves à des gens. Qui mettent le projet تاعك بليدي تاعك بيديولوجي تاعك بحياتك كيف راهي ماشيه الغاشي يقدر يدير فيك لا مان يقول لك c'est bon, je te fais confiance, tiens, fais ce que tu veux. Maintenant, la seule phrase que je peux donner aux jeunes de Constantine, oublie que tu es jeune et sois confiant de toi-même. Et ne te décourage pas. Décourage pas. Voilà. Être jeune ne justifie pas que tu peux faire ce que tu veux. Parce que je suis encore petit, je suis encore jeune, voilà, je vis la vie, machin, mais n'oublie pas que c'est le temps
Ouais. C'est ta vie, c'est ton avenir, tu es en train de la bâtir. Ouais. Genre le fait de dire que مازلت نقرا ولا مازلت ما خلصتش قرايتي سي دي جوستيفيكاسيون كتهرب بهم من حياتك برك. Ouais, la responsabilité, faut embrasser donc la responsabilité, faut pas la fuir. كاين دي جون بعد اللي فاتوا في ليميسيون اللي هنا بعد سرباكاني لا جو في ان شاروت لسونيا لا ديريكتريس دو HLC. C'est la plus jeune entrepreneuse de Constantine, elle a une école de langue. Et elle a 22 là 23 ans, elle est gâtée, tu vois. Et genre 5 minutes maintenant non c'est là. Ouais, je sais, voilà. Genre elle a 23 ans et en même temps elle suit ses études de chirurgie dentaire et en même temps elle a une école qui a plus de 500 clients. Et ça c'est magnifique. Donc il faut oublier que tu es jeune, il faut juste commencer à réfléchir comme un adulte. C'est la phrase. Toi في LinkedIn. That's really amazing. Merci. Thank you. That's really amazing. I told you you are amazing. واش ويسكي؟ انا قبل ما نلونسيو La date. la date la surprise de cette émission. Ouais. Je veux vraiment remercier toute l'équipe de No Design. نبدا بمنى المداوي، فارس سعدون، كريم بزاز، امين بوناح، فارس بوقزوله، حمزه القوستو، مراد ساولي، زكي دنش كما نسيت، مسيو نور الدين بشكري، مسيو حكيم دكار، كامل لي زارتيست اللي راهم معنا يعطيكم الصحه. ميرسي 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 بوكو ليكم، اي ميرسي لكامل الناس اللي راهي تغلب وتتعب وحابه توصل بمجهودها الخاص. دونك انا وهو والاخر واحد ما عاونوا ما امن بحاجه يعيطوا لها حلمي. فاذا كنت تؤمن بحلمك واصل ثابر. طريق الكفاح من اجل النجاح ما زال متواصل. Ne tout décourage surtout Jamais. surtout jamais. Don't have to be Perfect to be amazing. لا غير لازم يحطها في لوندا سينو حط لوندا راح يدير Alors, 2, 3, 4, 5, 6. 6. بون عندنا هنا ليكيب بكل وبيبليك بكل قاعد يستنى فيها، وعندك ايمان علويلي من الصباح ميلي وهي تقول لي انونسي دوكو راهي نانونسيو لا دات تاع سيتا كومي كونفيرنس 2. كنا قاعدين نستناو فيهم بون اوكازيون هكا باه نانونسيوها كونفيرنس اللي راح يكون بربي ان شاء الله دون لي ميور سيناريو بوسيبل لو 26 27 et 28 juin 2017 اللي 2018 صقنا او ماشي 2017 السلام عليكم عزيزه ليا 2018 اللي هو راح يكون لو جور اللي ابري الباك قد تخلص الباك البارح الغدوه سيتا كومي كونفيرنس وراح يكون او نيفو دو بالي ولا ميزون Palais de la culture. Palais de la culture الخليفه سونتر فيل. دونك لا كومونيكاسيون تاعو بربي ان شاء الله مادام حطينا لا دات راح تبدا ابارتير دو دومان. نبداو نهضروا عليه، نبداو نحطوا لي زانفيتي تاعنا، تبداو تشوفوا لي فلاير، نبداو كونتاكتيو لي بيديس. الا كان نتوما راكم دو جون حابين تبينوا لي طالون تاعكم اوني لا في النيفو د ريزو سوسيو تاعنا ديجيتال اني مكتبوا وين تحبوا. بيان سور راح نبداو لورغانيزاسيون لو ريكروتمون ستاف لو ريكروتمون تاع قدام حاجه بربي ان شاء الله. وبربي ان شاء الله لو سيتا كومي كونفيرنس باسكو في لو سيتا كومي كونفيرنس سمعنا الشكاوي تاعكم وشفنا لي بوين نيجاتيف اللي درناهم. بربي ان شاء الله السيتا كومي كونفيرنس 2 راح يكون فريمون اميزينغ. بربي ان شاء الله. نقول لهم حاجه برك. بربي ان شاء الله. نقول لهم حاجه برك. بلوس دو 6 انفيتي انترناسيونال. السلام عليكم. Plus de 6 invités. Constantinois qui راح يكون حاضر. Plus de 6 invités internationaux. Plus de 6 invités internationaux qui vont se déplacer pour la première fois à Constantine, y compris une cosplayer. Ouais, je sais, je comprends. Calma. Non, y compris, le nom. Y compris une cosplayer. Alors là, elle va faire des jaloux. Le public qui l'attend, mais alors là, le public algérien l'attend. Un super concert. Mais كاين حاجه كيما يقولها ما قالهاش مهدي مام انترناسيونال مام ناسيونال. Le CERTA Comic Conference c'est l'événement de Constantine pour le public constantinois à Constantine. Et pour les talents surtout
Constantine. Ouais. Surtout. Parce Surtout qu'on a ça. vraiment de super talents. Je confirme. Des jeunes ils font le gouffre, les domaines qu'il y a, mais surtout le domaine artistique et culturel. Parce que moi personnellement, Rani قاعد découvrir في عباد يفلقوا الله عليهم. Le 28 avril à Rivière. Et bientôt riche. Alors, je vais arrêter. Hashtag Bitri. Hashtag Bitri, comme tu me تخافوش. Alors, جميع مستمعين راديو سربكان قسنطينة ميكروفون الساعة لهذا السبت قد أوفى على انتهاء قد شرف على انتهاء الساعة. كانت سويعة جميلة جدا من العمر بحضور مستمعينا الكرام ومشاهدينا على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. يعطيكم الصحة، ميرسي بوكو. ما تنسوش تتابعونا دائما وابدا مع ميكروفون الساعة. شباب مصنع، شباب جميل، شباب لازم have to be amazing. شباب الكمال لله على ما أقول يعني. نعم، مش لازم على كل حال. نكونوا كاملين، بنكونوا جميلين ومصنعين، ودائما الإرادة هي من ستصنع الشاب الجزائري والقسنطيني. كونوا دائما على نفس الموعد كل سبت مع شباب آخر أجمل من جميل. أنا بثينة مع المهدي ورؤوف بالحمراء ديجيتال أنيم ميكروفون الساعة. يقول لكم تشاو تشاو لا بروشان. Allah, we are over. Yeah,